IFM News. At kami atraksyon iti maysa nga last night aminatayan iti barang iti Bacara, Ilocos Norte gabuto nagtenag nga party mood imbes nga aglayos ti dara iti luwa haan tapuro kang kanta panagsala iti inpakita ken inted dagitay napanakimitay kini John Rovic nga October 23 nga natay iti aksidente. Sigon iti pamilya mahilig ka naman nga agsalasala ni Rovic babaeng ti lugar nga si Siwit kenti Rivers of Babylon so tagapuna nga nagparty mode dagiti kakabagyan girlfriend na karuba kastametan ti membros iti familia Idol Bernard makita iti video nga nakaragragsak dagiti pang pamilya gapo palang ti prangted iti maudin nga linglingay iti pamilya nagpasina gapo palang iti bupusay ni John Rovic gapo ti aksidente yan ti last part iti na pinakangkanta nagsangit damat laeng Idol Bernard gapo ta nagluwada gabo iti moodi na gundaway nga panakilangan-langan da kiniya dyan nga mas nga namin sa bangkay kabigatan na nagtabon matlayang iti kalman Idol Bernard. Nagyaman iti pamilya gaputa na panda ng linglingay iti ito yung last night na tabigas na kita mekan iti panalagipan ni John Rovic at mas nga nasingpet na anos nagagat kinapod na gayem sut gapo na dakil ti kawada nga siminan iti sa bali nga biyaga. Kung iti pamilya ti naramid na kita kaspang nindingay iti pamilya ng kasamitan na panglagip iti pimusay ang membro iti pamilya. Rest in peace ken ka John Rovic iti iliti Bacara, Ilocos Norte. Idol Dennis Gabriel Alipio Tatak Aremen.